Toudabor, mo bizin dir, se avek enn gran loner ki mo pe adres zot, adres a lapopilasion atraver zot, antan ki nouvo lider de lopozision. E dayer, mo'nn ekrir o Prezidan de la Repiblik pou remersie li pou, dan so zizman, le swa ki li finn fer pou nom mwa lider de lopozision. Paul Bérenger ek Navin Ramgoolam pe fer kogestion de sa gouvernman la. Limem li dir, Paul Bérenger, ki tou bann gran desizion ki pou pran, pou bizin ena so laval. Donk, le sef dorkes pe koumans bat lamezir. E silvouple, apre zot traverse de cooling off, de on and off, de touch and go, silvouple. Ariv enn moman, ti touch and go. Aster la, get to know each other. Hein? Pou tou sa, li, realize ki Bérenger ek Navin Ramgoolam inn fini fer lune de miel. Aster la, bann lezot dirizan MMM ek bann dirizan travayis pou al break the ice. Hein? Glason la, li mari solid sa. Mo esper zot pou reysi kase. Mwa, antan ki nouvo lider de lopozision, mo kapav dir, se enn rol ki mo konsidere extrememan inportan. Se enn gran responsabilite. Dayer, nou konstitision dir ki there shall be a leader of the opposition. Savedir bizin, li esansiel. Mem si parlman disoud, bizin ena enn lider de lopozision. Mem si enn lider de lopozision demisione apre ki enn parlman inn disoud, bizin nom enn lider de lopozision. Kifer nou konstitision inn prevwar tousala, se pou demontre ou ki linportans sa rol, sa fonksion la. Ki kantite li fondamantal dan nou demokrasi. E ki kantite li esansiel pou nou pei, ki ena enn lider de lopozision. E mo bizin dir, mo remersie le Prezidan de la Repiblik ki finn azir dan le, mo pa pou dir dan lezer ki'nn vini, e kot li'nn asim so responsabilite. Mwa, mo kapav dir zot ki mo pran enn langazman avek lapopilasion, ki mo pou azir kouma enn veritab chien de garde. Nou pou fer lavwa lepep antann, dan parlman, andeor parlman osi. E sirtou lor ninport ki bann platform, ninport ki lokazion ki nou pou gagne. Lepep kapav asire ki zot bann doleans, bann gran problem ki nou konstate, bann gran anze ki lepei pe bizin fer fas, li pou nou bann priyorite. Nou la pou protez lapopilasion de tou bann linzistis, tou bann abi, e sertennman, tou sa bann magouy ki pe ena, ki pou ena la, nou pou kontigne denonse. Nou rol osi, e sirtou antan ki lider de lopozision, pou veye a se ki lademokrasi prezerve. Parski nou dan enn eta de drwa. E tou sa bann linzistis ki finn ena la, tou sa bann rekil demokratik ki finn ena la, lepep kapav asire, antan ki nouvo lider de lopozision, mo pou veye a se ki sa lespas demokratik la, olie li retresi kouma pe arive aktielman, li al, li avanse, li elarzi. E, kouma mo dir, nou pou soulev bann size ki bien inportan, ki konsern lepep. E an pasan, mo dir, nou pou kontigne denons sa lindistri kokin ki pe kontigne propaze. E mo pa, zordi, pa pou donn bann lexanp, ki pe kontigne la avek sa pozision travayis MMM la.